2, 3, can. Well, shall an album gailge is fear a curmacharief. Ní réon doubtfish and we rin tíireachtaí, rinne na fídain íirecht na ró, rinne taig mac Donegan íirecht na ró. Rinne muid hain dír me glána fíine íirecht na ró hana, ach tá se fáiti cearta na sin. Ach tá mis gur teachta de chur amach sin. Cilín, we're coming to get you, Wak. Martin Griffin, your day's over. Roll over, Killy. Roll over. And tell during the news. Nar sib si castí séist, thuach sib slot support rinne. Sin that's it. Nín más madig muid chun amara orne. Tá muid okay lei sin, tá muid okay. Tá muid rá cool go chun amara. Tá sin all right. Tá más aine ar chun amara. Tá muid rá leis an láit. Agus nar bhais muid in na milliúnaí mai al go mai muid ibre híans in Manila. Bei siad san na Queen Dior. Scríb muid óra an album seo fi Foric Bradley. Is scríb John Bell go on fi Foric Bradley? Yeah. No, ní scríb. Is scríb Kieran Festi on fi Foric Bradley? Ní dóna mai. Ní heap né. Ach scríb muid je. Scríb muid óra fi Foric Bradley. Bradley, go do down to know. Bradley. Cook a spotter. Ablin call a spotter. Will shan chaw, will shan chin, heavy come on muid je óra an spotter. Is come in. Come in fi Chaidan. Come in fi abeltocht oerlishi chasa na fiúan talan óra na chasa. Tá dine rá, bí dine caintear caní an íorthid. Muid je caníthe chun amara. Agus an teachtar a seo gona mach chulle chaní gona mara. Tá muid in seo, so muid jala fannacht. Bradley, go do down to know. Bradley, go do. Well, sé cinna lí masna ar rálach. Sé róna amach I bhíhhaist in na ferratín agus fair play go róna an tá más mór an éireach. Thug muid cuidig an ára Joe McHugh bheith mar backing vocals teach ní ráthán gailge agus so. Brenna, dú mis leis. Aber dú-wap. Tá se go le háart is heap gur focail gailge dú-wap. Tá se láir gailge le muintir chun an gála agus so dú-wap. Dúir se bhfuil fada a dúsin. Joe McHugh, ní rotusach má le bheith ríis. Agus ní bhaitúsach má le bheith ríis. All right, okay, tú gré. Look, tá se right. Brenna. Hey, mis rá áta Joe McHugh wach. No, cool, ní fiúa. Ach má tá grant a bit a tuairteach na albums ríis. Yeah, by mid look, tá más mór in your Joe McHugh vers. Ríis.com. Bradley, go do down to know. Bradley. Dead here, tá mis gur teachtar a bhfuil gohínte fan na mána. Mas as a glochan hu. Nu Roundstone. Nu Payart. Ní hinna Connemara. Connemara ní léon N-E breise a Connemara. Tá C-O-N-A-M-A-R-A. Mar sin má higgin tú me. Seansacht higgin. Ní hin Connemara. Not the way we know it to walk. I like to walk. Bradley, lots of these and me. Bradley. Tá torán seo faoi letar mór, feice mór. Is as a garú ruúa muide. Ach bhí se ríheile ní réanana as letar mór an óráin nua amsere chumó faoi nátain. So scríb muide sin faoi letar mór. Sead a bruntan as seine go letar mór. Agus beidir a chéad al mar a gur muid can amach an na pocatí. Tá más an ar winter chun amara mar dú me. Tá PJ, SS... Can I ask PJ these? Shanach Havas, here's na Hillan. Vi leor dín rá bhein rud is fear hánig más na Hillan an borg dín chearúach. Tá muid dín an rá ob nisca be an album seo mai a go party PJ an. So, look, na bí trúta me rinne. Tá caintear Johnny O. Conley, tá caintear Johnny Conley mar cheoltarí maha. Okay, tá siad go má. Ach brenna méid bhí muidin an íana a trí chord. Yeah. Ní arne go ag fólam cardín na fiddle na taidir. Tá trí chord ainis, brenna go rinne muid leis. Bhí dín rá le gur thug se rá bhí ar album hafid. Hafid muid an album seo tí lá. Mus go mar an pótear an degan am. Brenna. Rá Johnny O. Conley ná sin. Tá muidin an óráin na chuma ar an spotta. Agus sin rud faoine níl na fopla ionintach a gúnaí tuigeann muid é sin. Hey, Stephen! Yeah, so you're Agallamh hafid the chop. Come on, lads. Just taking it out. Yeah, we'll take you up, buddy. We'll take you up, buddy. Let's put this on record here. Tá fair fuair me seannig
Fiúháin ní tá sé tosaí treide.